Damai di debatana sebelum sian salo naroha memangaramu tiap-tiap roh pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Hatani debatan di minggu tasadarion 5 minggu pa 10 odong teritatis di enekdo sian Yeremia 22 ayat 1 sia. Yeremia 22 ayat 1 sia didok sama Boti hatan di Jehovah tua maho tu bagas ni raja sia juga jala hatahum mah disi hataon dohonom mah tangi homma hatan di Jehovah jala ale raja ni Juda nahudul di atas habangsa ni si Daud ho dohot akan aposom dohot nani raja amu akan abongot tuaka harbangan boti hata di Jehovah radoti hamuma uhum dohot patigoran jala balua hamuma na tersamni siat tangan di halak palarupa jala unang mangarupa hamu manang mabai gogo tu halak daga tuna tadi dilampin dohot tuna mabalu jala unang durusok kamu mudar na somar bipot di inganano ay molo diradoti hamu hatau deng saya dong do masuk tu pitu-pitu ni bagasan pitu-pitu ni bagasan raja akan namar habangsa di habangsa di sidau akan namar suduli ureta dohot udah nang ibana nang akan aposona nang dohot na ni rajaana alai molo so ditangion hamu akka hatao nunga pola marwari au tu dirik ninna Jehovah ikon gabe halomonan bagason ai songono do hata ni Jehovah tari tu bagas di raja sia juga Gilead doho nian diau alai kuncu di Libanon ikon gabe halomonan doho bahinokku gabe huta akka naso mar pangisi jalau padiri hodok pakko akka jolma pangagok mangaloho galuk marno masinjaka nasida mana bahau ares akan api dilimu jala manipal hotu bagasan api jala torok bangso mamulus sian labung ni hutau jala didok be galut tulunganna wasa tuk somoni beno ni Jehovah tu tahun nasebulun jadi dengan nasida mah ala natina dikon nasida padan tu Jehovah debata nasida jala marsobah tuaka debata sileban uhud mangului nasida ido saatna nguluan tu hatam aman-amin holongan di bagasan Kristus Yesus saya lumayan do agak udah ni agak halapatak molo didok tindak bulu si hubi binasau bulu si ala udang semolosol di budi ada si paimot naswada patun hamuluan tu sama goa Seang do taruh hijuk suara langge panoloti, seang go si paingot suara unang mului. Unang marhadang na buruk, unang adong solo tas sugut. Unang marhata curug, unang adong sol-solam tas sugut. Akai macam tona rupanya. Adong do musi nama do, unang jolo tartuk asa binereng batu di jolo liba, unang jolo haid asa binereng payah liba. Kay marupani sudah itu podon marlapatan unang dum susah ngoluiga di adong pakiriwon tikisonang dang ditangion atau panutuyo aturan dohot buho alai du kona marai gabe tu panonsolio idon aina kana sedang masa di Juda terbuang nasi darab doh panurang Jeremia takas do kana dayoni
di panurirangi panadayon di panangi di bangsui ala persidoho tiba na rupani terbuang jalan rapat kilala dengan desida di hasusan di bulu di bangsui ujung pangalahu di bangsui namosi nasida di badannya gade marroni rimas di batak terbuang manasida di buta silibat tuk somot dia masalah ya nak masalah na so mungkin do so radotan ni natrasna manang na pasubodna saya baru laula do rohan yang anggiat muba anak konik tutu bukan berarti molo salah dak dadaki alani hol di rohan alani asin rohan saya baru laula rohan gak bilang ona umum nasiya jala molo tuppe kona uhum nasida dan namar lapatan namangga bohoni manang so dileape manang so didicing ibana semacam proses doi asalam dewasa ai madua dilicing jahuba do anak ina holongan di rohana dina kan bukan berarti ketika kita menghukum anak kita laho mangaku dari ada lebih dan di luas menjamu manang nagadohona tadi semua itu adalah bentuk proses dan masoho de bata pengoton bangsona pindilik nai asabulak jalaman abu wabiroha andia mengulu nasida di bagas sapatik nam jinalan nasida di bulanai di patari dahut de bata do holong mirohana tu bangsoi marahitana pinasana kapuda doa kaluba-luba diro boti hatani jahuba radoti hamuma doa tatikoran jala padua hamuma nakarasabni siatangan ni halak pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mabai kuku tu halak dagang halak akan ada di bilapin doa tukar mabalu jala unang turut kamu mudar naso marapikot diinganano dipilih jala di babakit de batado karaja do tujuan asa tuk maboan bangso itu aturan dohot kuhum nasitol iman nanilokna keadilan dan kebenaran anggia sudah dapotan masyarakat dapotan keadilan dan kebenaran alani sok salah raja nam punya bangka di debata ikut tegas dalam bertindak adil nasida tunan raja unang atong marnida bu manang marnida bu pate salah unang majalo sisip alai konsian nani ojar di holong do patopan do asik tongani sian akar raja nau kiaman gombomi di halak juda dan apala sulina boy bertindak tegas terakyatna jala bangulaon ohum nasihat di batak ubiaran nasida tu masyarakat ini ubiaran nasida tu kepentingan nasa diri aja hidupan na jumolo tu karaja hasahatan ni si paingon do poda nan nilekon di batak ayah karaja do akka parhobas ni hutai jala karaja do parhobas ni dua tido na uboto asana sida para jolo ga ditiluan na dengkan di bangsoi jala tahu mamicang bangsoi molo diulang na seuhu do na maralo tuasitongan imana masa ditikini si Zedekiah anak ni Raja Josia di hapana urangan di Jeremia imana maraja bakit hati hai dungi pasahanto ni Raja Zedekiah mai cuakan lagi nonggomanna di pasar ma si paimoti itu bangsa Juda sendiri asaolo paretau ni Raja dohot paratona nasotikos di pasar masih bayi waktu itu bangsa Juda sendiri asal para kami raja do manangion
harhakana sotikos naholam manarikon kepentingan sendiri. Itu kepentingan sendiri. Para jolo ikon mangaradoti do hati goran keadilan dan kebenaran. Fungsi keadilan na para jolo sali imah menjaga stabilitas ni bangsui, unang berpihak, unang bedari, unang mulai kasih tetap terjaga, jala dabido molunasina. Dada ni hajar mau si pasatonna, doh hasil tongan di batasan diri do, lahu mangluhung bangsui. Artinya, tuk suadong do, neko-neko nabui, molo dumat dalam doh kategoran di depan. Semua yes. Alai molo sedijakon nasida, gabe hona hukum nasida. Tengok dah pernah patik Nabi Nuh di Musa. Nabi Nasa di Batam di Musa dulu sini. Molo di jakun nasida buat di Batam nasida pulang. Jalan marhagogoon nasida. Mardalan lah mangalo musuna. Akan boleh di hitungan di pardalan ini. Sangat potong torok nasida. Tu tano Nabi baga di Batam. Tanggung jawab na paduawon ikop paduawon akan tersangun sian tangan dihalak pangarupa di ketidakadilan na masa di dua ti gabe torok mahalak na ginosa-gosa suada nama parwaho torok ma akan pugus bahkan pamareta doa kaparwan sedang peduli di ngulu nasida. Bahkan lima gurang akan raja na persidohot menggosa-gosa nasida. Persoalan ketidakadilan, lam belgama lam tandas ketidakadilan. Jadi nunggu macari kok boy manu cari kot padurirang doa akan raja na boy manu guna sida. Udukna unang mangarupa kamu manang mabay bergogo tu alat dagang tu nataring lapid doho tu nababalu akaw ma na diguaran aka masyarakat paling lemah dia doban di Batak laos tatadda halak holan mamulus penian nasida sia jeluk ikut tu kionan tado coba gas takat dok minum jo hitamang minum jo hitainan minum jo hitaito molo pemas misalna mauas nasida ikut sodor honok todoi jalaikon gabe raja nasida molo romar tamu coba gas halak nata din dilapit doho hama balu imana gumurang ditaringoti di beltaong taringot ulau para sirohau iko sahak ma tunasida hati kora dok keadilan iko sahak ma to mana pamlut para sirohau kepedulian di dok muse ay molo derado di hamu hatau dek iko lam jaya maharaja udisidau tadama nasida akabang sona pidili di bata ikon lam maturas jalalam ujuk tu di bata akanau tarapasu-pasu jala balik sado masa molo soni tanggung nasida tagamun nasida akka ohum nasian debata molo sejumlah itu bandai dong ikut gabi halomona bagason ikon gabi halomona bagason naswadong pangisina tadi dapat itu hasisitong nihata di debata dung gabi tarataban nasida terbuang ujungna kedua babel ginonggoman dilajane bukan nesa kaki gabi halomona mah hutan nasida molodok halomona artina hutan na tanpa sidi nabi nasidi tangan dong pangisina
dan ada mangingan. Nadeba madok hutamura. Alani tum takas do tarida holong ni rebata tu bangso na pinilnai ido banna disuruh padurirang pabuaho tu bangsoi ansa mar amubao terupukon ima kritikal proses tu bangsoi kritik tu keraja na manggobanon sa pemahaman fanatisme na macay tipu di bangino siya bangsoi jalai ko dimulai siya nakaparhobas akaraja na dibutai gidok Galilea dohonian alai pucu di bidang Galilea dohonian ini adalah menggambarkan panglahu di butai Gilead di masa dahulu dari topini Jordan nagok tombak do harangan nama cayuli hatubun yang kasuat-suanan jalahu Libanon menggambarkan haruan di hawanes nama cay dengkan nama cay tubuh pakaian di jol malahu bahulu bangunan odo dipilih hawares nama bangun sian dua tonto di paru raja Salomo akka hauna dengkan lahu baulion bagas joro di debatado akka bagas joro bagas dia keraja hidupan na diwari bagas ni Raja Salomo na hirupukan di Gilead do Gilead Libanon natin. Alani bagak jalato Budihawi. Dua daerah pegunungan yang terkenal alani uli jalato Budihawi do banda di dok Gilead dan Libanon. Sangat dicari. Apa nama lu mata betul? Mungkin sonari dan narong be ngamol be. Di pagido hatubuon ni haporsiaun nasida hatubuon jala haporsiaun rajaido hatubuon haporsiaun ni bangsoi dan dapat siap bangso judai jadi ada hajugalun nasida di patakun nasida itu dapat cari nasida gabe buruk dapat patas do nasida hona uhum nasahola kata debata di baga-bagana di dok muse jala audo padirion do pakua kajolma pangano mangaloho jala tolok bangsu mamolus yang lapun di hutaon olang mamolus roa kapangago jala hutaipe holan pamolusan nama molo tungalani gua di hawipe tung somar lapatan doi jala di dok papungan nanti palgonon na dito api molo so ditanggung na sida kata ni debata asapar sejarah maun songoni nang songona pinabuan di Padrang Jeremion ima kritik sosial tu akan nama rasa raja tu akan nama rasa bogo na mungkin na pinilih di Jehovah na seharusnya nagabe bertanggung jawab mabuan keadilan dan kebenaran tu tonga-tonga di bangsoi mau so diulahon na sidai gabe hancur ma utai gabe budam ma pangago gabe gok tu hasusaan hubungan di debatado na sida rodi hutane dengan matong di boto akurangan na jala iko mula mana sida tu debata gabe di tadi pun debata na sida ai di hagigion debata do angka par debata si leban rodi angka par sombang nai angwasi do tolong di rohani debata dak kiamu bai satia do debata di padan nam liok na siap bulana jala di horhon di holong di rohana itu uban na mamulung hita rasira sanuai bon jaladang lomor hani debata nang musa da siap kita mang dodo balga asil holong di rohani debata siap limas bakar rodisian selalu umuman naik asam molo tarado ti do hot patik tona di debata madua mahita sian hamaolon di perdalanan di kuwon unang beseolo kita berpangusadean tuaka raja dohot akka kepentingan dari kortribion adi bagasan asini roh ada kolong nado kita di bangun di bangun jalan di sariko asata patigor babogasta
Molo tumpe hona kritik kita dan negabe hamatean. Alai justru itu nama guru kita asal tapati goro bogasta asalam ulu kita mengadari uhum do asitonganna baik secara pribadi, kelompok, paradatan, kuliah, dumobi ma paratodio. Molo taraduti ilam tunina ma parsauratta lam turema akapunuatta lam mulima dame huriyatta. Huriyan itu ani. Hasadaun di bangsoi di bagasadame nasubu. Adong dohan tadi debatan nama dok maratua mana asini roha aisia siat donasida ninna Tuhan Yesus madong se. Dan cukup pape hola di padohan. Janji bagai-bagai nang tolong ibe nang cukup hola di atas. Suatu tari pura paning mau taruh tolong dari budali nang himai nang badua mai parohan na yes ikulan dojo kono tedo HP marhite sian unaon ora parasi no haon suatu marung kapal halado do dua suruh pani nah kalau makapadot akan narik kok tu diri nam se olah diri na dipikiri marminggu do ibana ala itu marminggu be ibana tong do tang yang na olah narik kok tu diri na sendiri dipanggil na dumengkan yan sukunota matutuhani tumana do ba elokku lahu balat coroam gurang do jol mai manangnya kerupani Tuhan lehom madihami dan lehom madihami asadap lehom madihami pasu-pasu lehom madihami gogoni hauma. Tapi pernahkah kita ya do kita mangidu tu Tuhan aha do dibangido roham lau palacon asa tamiang namari pola do dapot kita semua nanidok ni turpukon namangulaon hasitonga do hati gora Tuhan dia do narikot udah honokku jala ikona dulu datang kita nang mananda Kristus sian naso mananda rebe siap perbuena tahu laima tadasi untuk Kristus kita dada sian natada kodi mula mahita tupador nama dok pun bulung si hubi pinak saul bulung si ala nang sumol sol di budi dada si pengon nasuada ido na araga ima araga di poda do si pengoti marhite luba-luba tuak kacolma asa ditangimon akka si pengoti isarani si pengon natoras tuak kaya ngakon si pengon ni guru tuak kanani ajaranna do akan asing dope. Jadi suatu pola kita gaya dekorasi rohata molo adom na tumua mangado poda jala pengotok kita molo di paimo pe kita datang itu tu amatia pagila lata mana menubi sendata kita pasu-pasu na bolo doi molo adom na pena pengotok kita gabe las di roha ala di ujungna gabe malua mahita siang dagamnya kamar lamar kapatason jalan berbisu kita dia dopa di depan. Lamolo mahita marsiajar siang pengalaman yang kana mangoloi ajaran di guruna di ujung di guluna hasia ibana dohot akka pasu-pasu nasihat debata cakoron tahu mengadomi ragam ni hamaol penita alayang debata pos dorohan